Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 26 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Gerar le Beersheba ah Isak a um. Kan siar ding. Abraham san ih paam voikhat a rak tlun hlei ah hi ram ah paam a tung sal. Curuangah Gerar ih a ummi Filistin siangpahrang Abimelek hnenah Isak cu a feh. Cutikah Bawipa cu Isak hnenah a lang ih a hnenah, "Izipt ram ah cun na feh lo pei, na um ding ka lo tinak ram ah um aw. Hitawkah tikcu tawite sung um awla na hnenah ka um ding ih ka lo thluasuah ding, ziangahtile nangmah le na tesinfa pawl hnenah hi ram hmuahhmuah cu ka lo pe ding a si. Na pa Abraham hnenih ka rak tuahmi thukam cu ka kimter ding. Van ih arsi zat in tesinfa ka lo pe ding ih an hnenah hi ram hmuahhmuah cu ka pe ding. Na tesinfa pawl ka thluasuah bangin leilung tlun ih miphun hmuahhmuah in thluasuah in dil ding. Abraham in ka thupekmi a thlun ih ka thu a ngai ruangah nangmah cu ka lo thluasuah ding," tiah a ti. Cutiin Isak cu Gerar ah a um. Cuih khuami pawl in a nupi thu an suh tikah, "Ka nupi a si," ti ngam loin, "Ka farnu a si," a ti. Ziangah a ngam lo tile Rebekah cu a mawi ngaingai ih Rebekah co duh ah in that pang ding ti a phan ruangah a si. Cun Isak cu tikcu rei nawn hi ram ih a um hnuah voikhat cu Filistin siangpahrang Abimelek cu a tukvirh in khua a cuan ih Isak in Rebekah a pom lai kha a hmu. Hmakhatte ah Abimelek in Isak cu a ko ih, "Rebekah hi na nupi a si, a si ko lo maw? Ziangah so ka farnu a si na ti?" tiah a sut. Cutikah Isak in, "Ka nupi a si ka ti ahcun in that ding ti ka ruah ruangah a si," tiah a ti. Cule Abimelek in, "Ziangah so kan parah hitiin thil na tuah? Ka milai pakhatkhat na nupi parah a sual ih mawhphurh kan si le nangmah ih ruangah a si ding," tiah a ti. Cun Abimelek in, "Hite nupa, Isak asilole Rebekah hi zohman in nan tisia lo pei, a tisiatu nan um ahcun thah nan tong ding," tiah a milai pawl hnenah thu a pek. Cun Isak in cutawk ram ah thlaici a tuh ih a cuih kum cu a tuhmi ih let 100 a khawm. Ziangahtile Pathian in a thluasuah ruangah a si. A ṭhangso vivo ih milian zet ah a cang. Cutiin caw le tuu a runrun in a neih ih sal khal tampi a neih hrangah Filistin mi pawl in an iksik zet. Curuangah a pa Abraham nun lai ih a hnen-um pawl ih laihmi tikhur hmuahhmuah cu leilung an silhsak thluh. Cule Abimelek in Isak hnenah, "Kannih hnakin na cah tuk zo ruangah hmun dang ah feh aw," tiah a ti. Curuangah Isak cu a suak ih Gerar phairawn ah buk a sak ih a um. Cutawkah tikhur pawl a pa Abraham san ih laihmi, a thih hnu ih Filistin pawl in an silhmi pawl cu a lai sal thluh ih a pa ih hmin sakmi vekin Isak in hmin a pek sal thluh a si. Cun voikhat ah Isak ih hnen-um pawl in a cuih phairawn ah tikhur an lai ih tiput ṭha zet pakhat an tong. Cutikah Gerar khua ih tuukhal pawl in, "Hi tidai cu kanmah ih ta a si," tiah Isak ih tuukhal pawl hnenah an ti ih an to aw. Cuti ih an to awk ruangah Isak in a cuih tikhur cu Esek tiah hmin a sak. Cuih hmunah Isak ih hnen-um pawl in tikhur dang an lai ih el awknak a um thotho ruangah Isak in a cuih tikhur cu Sitnah tiah a ko. Cun Isak cu a cuih hmun in a cer ih tikhur dang a lai lala. El awknak a um nawn lo ruangah a cuih tikhur cu Rehoboth tiah a ko. Cule Isak in, "Atu cu Bawipa in hi ram ah luatnak i pe zo ih kan ṭhangso thlang ding," a ti. Cun Isak cu Beersheba ah a hung cer ih a cuih zan ah Bawipa cu a hnenah a lang ih, "Keimah cu na pa Abraham ih Pathian ka si, zianghman ṭih hlah, na hnenah ka um, ka salpa Abraham ih vangah ka lo thluasuah ding ih tefa tampi ka lo pe ding," tiah a ti. Cutawkah Isak in biakṭheng a don ih Bawipa a biak. Cun umhmun a khuar ih a hnen-um pawl in tikhur an lai. Isak le Abimelek ih thutiam awknak. Cule Abimelek cu Gerar ihsin a ralkap uktu Fikol le ruahnak petu Ahuzat thawn Isak tong dingin an ra. Cutikah Isak in, "Ziang hrangah ka hnenah nan ra? In ngaih lo ruangah nan khua le nan ram in in dawi a si lo maw?" tiah a ti. Cule annih in, "Pathian cu na hnenah a um hrimhrim a si tiah atu cun kan thei zo ih kan karlak ah siatcam in thutiam awknak um sehla tiin kan ruat. Na parih siatsuahnak kan thlenter lo bangtuk in nang khal in kan parah siatsuahnak na thlenter lonak dingah thu in kam aw ti kan duh. Na hnenih zaangfahnak kan rak neih ruangah dai tein kan lo fehter. Atu ahcun Bawipa ih thluasuah tampi na dong a si," tiah an ti. Cumi a theih tikah Isak in rawl thaw zet in a suang ih a cuizan cu puar zet in an ei. A thaizing zingpit tein siatcam thutiam awknak an tuah ih Isak thawn rualpi ṭha zet cang in an ṭhen aw. Cuih ni ah Isak ih hnen-um pawl an ra ih tikhur an laihnak thu a hnenah an ra sim. "Tidai kan tong zo," tiah an ti. Curuangah cuih tikhur cu Sibah tiah a ko. Atu tiangin a cuih khuapi cu Beersheba tiah an run ko ta. Esau ih ramdang nupi pawl. Esau cu kum 40 a ti tikah Hit mi Beri ih fanu Judith a ṭhit. Cuih hnuah Hit mi thotho Elon ih fanu Basemat a ṭhi lala. Cuticun Isak le Rebekah thinlung hartertu ah an cang. A thu kan siarmi a ngaitu, a siartu kan zate parah a thar in Bawipa in thlaw in suah hram seh. Amen.